fuerza que enciende tu vida, el Dios todopoderoso que te cuida. Dicen que soy el alfa y el omega, que hice el mundo en 7 días, que plasmé mis pensamientos en las escrituras como guías. Dicen que soy un invento para que sonrías, dicen que soy el culpable del sufrimiento y así varias teorías que cuestionan mi existencia. Dicen que estoy en tu corazón y en tu conciencia, dicen que soy prepotente, que mi propósito precisa de apresar tu mente en una burbuja. Dicen que infundo temor y se me ilustra como un triángulo con un gran ojo en su interior. Dicen que no me preocupo del ser humano, dicen que al morir todo acabó, te comen los gusanos. Dicen que soy energía, naturaleza, pero no todo es verdad, escucha y piensa. Desde el cielo en mi trono brillaba, lleno de luz, criaturas celestiales me honraban con actitud. Elegí un ayudante al más perfecto, Lucifer, le di poder, tuvo el mayor papel. El primer ángel fue por ambición, quiso ocupar mi puesto, conspiración y convencer al resto. Pudo arrastrar a un tercio, pudo luchar, pero no pudo evitar perder la guerra y la arrojé a la tierra. Trajo consigo el pecado, la confusión, el orgullo, la envidia y la mente del hombre cuyo comed del árbol prohibido, saben los dos que el día que lo hagáis podréis ser como Dios. Envié lo más preciado, lo que más amaba yo, con la sangre del cordero tendrán liberación. Principal muestra de amor, recen con fe, yo les escucho, porque así es mi voluntad, abrir la senda de la salvación. Es la incógnita entre la mentira y la verdad, son el estandarte de una ciega voluntad, son las dos caras de una partida sin final, puede resultar interesante. Es la incógnita entre la mentira y la verdad, son el estandarte de una ciega voluntad, son las dos caras de una partida sin final, puede resultar interesante. Dicen que mi reino es el infierno, dicen que soy Dios del inframundo, señor del fuego eterno, dicen que cambio de forma, que puedo ser una bella mujer, un hijo de puta con un cuaderno. Dicen que soy el diablo, nunca Satán. Dicen que contra las almas tengo un plan. Dicen que entro dentro de niñas y las dirijo y matan curas y se meten por el coño crucifijos. Dicen que doy miedo y mi lenguaje es delectable. Dicen que soy seductor y engaño siendo amable. Dicen que soy la cabra montesa, la bestia, que el 666 me representa. Dicen que yo fui la serpiente y que a la zorra de Eva con la manzana tenté. Dicen que puedo jugar con tu mente, que tengo cola, cuernos y un tridente. No todo es cierto, créeme. Brillaba en el Edén, techado de virtud, el más bello y más sabio, el portador de luz, el líder por derecho, el coro celestial, el ángel del talento, que represento el mal, el hijo de la aurora, predilecto serafín. Alcé mi copa al cielo, sí, ¿por qué no hacerlo? Tresé de doblegarme al gran llave, ese fue el fin. Por alzarme en rebelión me desterró al averno, que no es otro sitio que la tierra, llena de miseria y el fuego de las guerras. Oh, hay dolor y hambre causados por el hombre en la cumbre, en el nombre del Señor. El mío es Lucifer y lo demonizó la iglesia. Correo si eres bien, con ignorancia y obediencia. El creador, no solo el poder establecido. Yo soy la rebeldía, el que no se da por vencido. No acepto al dictador, ni terrenal ni celestial. No, óyeme mortal, no te voy a condenar. No te engaño con patrañas, no te impongo mandamientos. No te obligo a que te aburras con un necio en un altar. Yo te animo a que disfrutes sin dañar a los demás. Nada malo va a ocurrirte por gozar lo terrenal, porque puede que yo solo esté en tu mente igual que el otro y malgastes el regalo de la vida haciendo el tonto. Es la incógnita entre la mentira y la verdad, son el estandarte de una ciega voluntad, son las dos caras de una partida sin final, puede resultar interesante. Es la incógnita entre la mentira y la verdad, son el estandarte de una ciega voluntad, son las dos